Sila qanoq ippa? Juullileqaaq. Aluu meeqqat, ullumikkut decembarip aallaqqaataat. Meeqqat tamatta tamassi qilanaarisarsi ullumikkut tassa aallarnerparput. Immaqa meeqqat nunatsinni tamangajammik ammartagartik ammarsimavaat. Uagut aamma ammaasartussaavugut. Ullumi decembarip aallaqqaataani uanga ammassavara. Taava tulliuttuni ulluni 23-ni meeqqat assigiinngitsut ammaasarumaarput. Ammaannariartigu, ilaa. Summi taava imaqarpa, ilissi aamma immaqa ammaasimagussi, ammartagaq assigiinngitsorujorujorujussuusarput. Uagut ammartagatsinni ullumikkut soqarpami taava. Pikoriartigu. Qeerlutuunnguaq. Ukiut untritillit nissiaqqat ilisimaneqarput. Illup qaliani toqqortarsimapput. Inuaraappunngooq mikissuaqqat. Ilaasa taasarpaat inuaqqat. Kisianni taannartaa suli uppernarsineqanngilaq. Ajortoqarpat, ajunngitsoqarpat, pisuutinneqartarput. Nalunngilarsi nissiaqqat inunnit uumisaarisartut. Kamassinnaapput aammalu ikiuumatuullutik. Ilaannikkunngooq qaqorteqasunik juulliaqqamik tunineqartarput. Ulloq taannagooq kamatsinnaveersaarneqassapput. Nissiaqqat takuneqarnikuunngisaannarput. Arlaanniissapput. Ilami qaqorteqqasut juulliaqqamik qalianut ilineqartartut nukuttarmata. Ullumi decembari aallarnerparput. Nissiaqqat pillugit oqaluttualaarluta. Aqagumut qilanaassaasi ilami nissiaqqanik naapitaqassagassi nipilersorsinnaasunik. Juullernissaata tungaanut ullut tamaasa ammartagaq nutsigarput isiginnaartassavarsi. Ammartagaq ateqarpoq Gammelbymi juulli. Danmarkimi qanga juullimi pisartut assigiinngitsutigut pissanganarsarlugit juullerpaluttumik immiussat. Ukua pingaarnerpaajusutut peqataapput borgmesteri, borgmesterip nulia, qitorngai Maasi aamma Miiti, niuertoq Severinsen, illumi ikiortik Karoline, nissiaqqat marluk, taavalu tuniniaasartoq. Maannakkullu ammartakkamut ullut tamaasa takusassassinnut nooriarta. Juullileqaaq. Her er Krammen, her er Kræmmeren. Nürnberg. Silatsinni sunaana aamma taama niuerpalatsisoq. Severinsen! Severinsen! Tusaaviga? Aap, aap, herr borgmester. Sunaana qamani taama nipilertorpalatsisoq. Sunaana nipersuaq qamani? Tuniniaasartoq una, borgmester, ja, akinnguatsinni nioqqutissaaserluni inississimasoq nioqqutissaataa. Niuerneq taamaattoq inerteqqutaasariaqaraluarpoq. Asulumi aamma qamaninnguamippalulluni. Pisiniartoqarpaluppoq, borgmester, ja. Tassaana iffioq 8 kiilunik piserusuttoq. 10 kiilunik pisitinniaruk, Severinsen. 10 kiilunik. Unneqqarissumik niuerneq inuuniutigalugu inuuneq kusanartuuvoq. Ataata, ataata, tuniniaasartoq. Tassaana Kristen tuniniaasartoq tikissimasoq. Haj, sorpassuit soqutigissanngilasi. Illerfik juullerpaluttoq ulikkaarpoq aamma. Ataata ilaa juullingajalerpoq. Juulli. Aap, asimmi aasiit. Borgmesteritut ajornartorsiutit sualuttut suliassallu innuttaasut iluaqutissaat sammiloortorikka tuniniaasertupalaamik tikiuttoqarpoq. Pinnersaataasimajunnillu inuit paatsoorsiivillugit paasisassaanngilluinnaqqissaarpoq. Ataata takussagaluarpat qalersaatai kusanat silakiupput aamma akisunngillat. Pinnersaatipalaarsunik qaatunniaritsi juullimut niuerneq decembarip aallaqqaataani pisalissagami. Juullimut sapaatip akunnera sioqqullugu pissappat. Juullimi nuannaarnissatsinnut taama ittumik qalersaqarsinnaavunga. Juullimi nuannanneq. Aamma saveeqartarpoq. Juullimi nuannanneq. Aap, ataata qilanaaqaagut. Ukioq manna juullimi nuannatoqassagilaq. Aamma ulloriaassaateqarput juullip ulloriaanik taavai. Kuultiupput ataata kuultivit. Meeqqat assigiaq una takusinnaavisiuk. Tassaana umiarsuatsiaalik Hobbit. Umiarsuatsiaalik pigissaarnermik pisussutinillu pissarsiffipput. Maanna kivisimanissaa anilaangatigeqaara. Qaammatini arfinilinngoorsuni tusarfiginngilara. Meerannguit immaqa ataatanngorsarsi piitsunngunngajalerpoq. Immaqa tuniniartutut sulilissaanga, soorlu taanna tuniniartukatik. Nalunnginnisiuk? Arraa ataata juullimut nuannannissaq qanoruna oqaatigiviuk? Ungerutissiat ulloriaasallu kuultiusut. En julefest. Taanna Kristen Kramer piginnaasaqangaarami. Takanna punnit pingasut sukkut. Værsgo. Fra fremmede steder. Her er Kram, her er kræmmeren. Her er gaver til jul for de allerfleste. Kom hen på torvet og kig. Tak, Severinsen. Qujanaq ilissilu. Inuulluaritsi. Arraannguaq nuannaanngippasingaaravit? Ukioq manna juullimi nuannaartoqassanngilaq. Juullimi nuannaartoqassanngilaq. Ila ilumuussaguni ingasangajappoq. Kina taama oqarami? Ataata oqarpoq. Ila, borgmesteri. Takussavarpummi. Ilitsorigamali juullimi nuannaartoqartuaannarpoq. Ukioq manna aamma taamaaliortoqassaqqaarpoq. Qaa iseriarit. Anaana, ataata oqarpoq ukioq manna juullimi nuannaartoqassanngitsoq, umiarsuarpunngooq inuttat teriarsuillu attaralugu kivisimavoq. Terissallumiit inuttat terissat. Terissallumi teriaqarami. Sumi? Anaana. Akornusersorunnaarniannga ullumi decembarip aallaqqaataa juullertinnagu angumeriniagassakka eqqarsaatigereerakkit. Qaa. Naammaleqaaq kissersuupalaarsuaq. Aa, ilaa borgmesteri nulias. Karoline, susoqaramiuna? Kissarsuut. Kissarsuusungami. Artupalaarsuugami nutaamik pisaartariaqarpugut. Haa, suna nutaaq, suna nutaaq? Kissarsuut, borgmesteria, kissarsuut nutaaq. Kissarsuut nutaaq. Akeqarpoq, Karolina, akeqarpoq. Nutaamik pisaartariaqarpugut. Artukulassuugami. Karoline, isikukassaa. Karoline nammineerluni qiserli. Ila suna taama nutaaq? Umiarsuaatinnilli nunarsiasaarpa? Ila immaqa immap naqqaniippoq. Immaqaluunniit piiaasut sorpassuillu tigusaaqqavaat. Sumut pigaanni sorpassuit qamani silasitsinni nilliarpalussuit tuniniarpalussuit suna taama ajortoq? Ataata, allaffimmi oqaatsitik ilumooruppigit? Oqaatsikka uanga ilumooruttuaannarpakka, qanoq oqarama? Oqarputit juullimi nuannaartoqassanngitsoq. Severinsen oqarpoq nuannaartoqartuartartoq. Nå, ilumut taama oqarpa? Oqaatigisuukkat amerlasaqigamik. Aamma anaana oqarpoq. Nuliaq oqaasissaqartarnermik. Ila juullimut nuannaartoqassaaq, qaa ataata angerit. Borgmesteri oqaaseqarpallaartannginnami. Ataatarput ulluni makkunani ulipilaarunarami. Meeqqat. Aserorteriviup tasianut sukuutseriarsinnaagaluarpusi. Sukuutsit sumiikkamik? Qalianiikkunarput. Juullertiinnagu pisiassagut allattoriarnikuugaluarpakka Severinsen ajorinngikkukkut isersimaartarfitsinnut alakkeqatigisinnaavara. Sussa, mannarsuaq amiilaarnaqaaq. Qarlortaatinik ujaasinngilatit, sukuutinannguaq ujaasisutit. Qarlortaaterpunut sugaajuna? Qaliatsinni sulerivisi? Tusaaviuk qaliatsinni? Aap, uagummiuna illorput. Kukkooq meerannguit. Ukiuni 300-ni maani najugaqarpugut. Ataatannguaq 315 sapaatip-akunnerlu arfineq-pingasunni. Nissiaqqat taama ukioqartigisinnaanngillat. Inuit qitsuillu taama ukioqalersinnaanngillat, uagullu nissiaqqat sapersaatiginngilarput. Nissiaqaqanngilaq, ataata nammineq taama oqartarpoq. Inuit takusinnaasatit kisiisa upperisarpaat. En, to, tre. Os nisser tror jo ingen på, og derfor kan vi te os. Og lave, hvad man ikke må, for folk kan ikke se os. Kisiannimi takusinnaavassi? Qarlortaat nassaarigassiuk takusinnaavatsigut. Qarlortaat. Qarlortaat taanna nalinginnaanngivippoq. Nissiaqqanunut qarlortaataat angakkuataasinnaavoq. En, to, tre. Vi vender alting op og ned, hvis folk de går og vrisser. Vi driller dem, vi driller dem, vi driller dem, der tror, de ved, der ikke findes nisser. Hallo, Pussekapi Laminusikowski. Ataata nuannaarsilerlugu angakkuarsinnaasagaluarassiuk. Immaqa ikioqatigiissinnaavugut. Tamattami pisarniitsik juullimi nuannakkusuppugut ilaa. Puulu kisiataq. Aamma qalunermut uutat. Aamma tunissutissat. Nissiaqqanullu qaqorteqqasut. Nissiaqqanullu qaqorteqqasut. Punnilikitsoorlugit. Punnilikitsoorlugit. Punneq kanelillu. Punneq kanelillu. Aatsaat kisiat piumanngilaq. Savaasa tamaasa aqqini taamaaliortissavarput. Tusaariaritsi, aqagu ataatarsi uumisaassavarput ajornartorsiortilaarlugu. Aniguisikkusukkussiuk maanga majuaannassaasi qarlortaallu pillugu. Taavami? Taava ataata nuannaalissaaq ikiorassiuk. Aappi ilaa taava juullimi nuannaarnissamik neriorsuissavarput. Sisamaalluta ikioqatigiilluta iluamik juullisiornissaq isumaqatigiissutigissavarput. Qarlortaaqaalaaruk. Halle Fusse Kapi Lami Nusikowski. Takusigit aaku sukuutsisi.